שלום עליכם רודי ראזענפעלד. עליכם שלום. איר זענט דא אן אקטיאר אין אידישן טעאטער אין בוקארעסט. אמת. א שיין לאנגע צייט. ווי לאנג? איבער פופציג יאר. איבער פופציג יאר. יא, און דאס איז נאך גארנישט דערפאר וואס אויב איך וועל אנהייבן צו דערציילן איז בין איך טאקע אויסגעוואקסן אין טעאטער אלס קינד, מיינע עלטערן האבן געארבעט אין טעאטער, מיין טאטע איז געווען א סטאליער און האט געארבעט טאקע אין אידישן טעאטער אלס סטאליער, דאן פלעג איך זיין יעדן אויפדערנאכט ביי די פארשטעלונגען, אזוי אז ארום אז איך בין אויסגעוואקסן אין טעאטער, קענען געלערנט דעמאלט אלע אקטיארן וועלכע זענען שוין געגאנגען אויף אזא אן אנדערער וועלט, זכרונו לברכה. אזוי ארום, וואס קען איך אייך נאך זאגן? איך האב אויסגעלערנט אידיש, ביי מיר איז מאמע לשון. איך בין א געבוירענער אין טשערנאוויץ, און נאכן קריג זענען מיר אריבער אין זעקס און פערציגן יאר בין איך מיט די עלטערן אריבער אהער צו אין רומעניע און שוין דא געבליבן. האב איך געזאגט מיין טאטע האט געארבעט אין טעאטער, איך האב אויך אנגעהויבן צו ארבעטן אין טעאטער, איך האב געמאכט א שול פון טעאטער, אזוי אז מיין גאנץ לעבן איז שטאמט פון דעם טעאטער. און אויב איר ווילט זייער אסאך וויסן איז אפילו ס'איז שווער צו זאגן אין צען מינוט א לעבן פון 75 יאר. איר זענט נישט דער איינציגער. דאס בין איך זיכער. אבער אפילו אפילו ווען איך האב פאר שוח געמאכט אן אינטערוויו און באקומען נאכדעם פון שפילבערגן א דאנק, א בריוו מיט א דאנק פאר דעם וואס איך האב דעמאלט געהאט געזאגט, האב איך גערעדט צוויי קאסעטן און איך וואלט נאך געהאט צו זאגן, צו זאגן און צו זינגען, ווי מען זאגט אין אידיש. אזוי אז ס'איז זייער שווער. איך האב פארשטאנען אז איר ווילט וויסן ווער עס רעדט נאך דא אין רומעניע אידיש. ליידער זענען זייער ווייניג. מ'האט אין רומעניע נישט געהאט קיין שולן פון אידיש. דאס הייסט די לעצטע שול ווען מען האט געלערנט די ערשטע פיר קלאסן זענען געווען אין 48, 49 ביז אין פופציגן יאר, נאכדעם זענען די שולן פון אידיש, דאס הייסט די קלאסן פון אידיש, ווייל מען האט נישט געלערנט אלעס אין אידיש, אבער מען האט געהאט א שול פון אידיש. נאכדעם האט איז דאס אויך קאפוט געגאנגען. אזוי ארום האט מען נישט געהאט מער וואו צו לערנען אידיש. די עלטערן וועלכע האבן גערעדט אידיש האבן נישט אויסגעלערנט די קינדער אידיש רעדן. מ'האט געוואלט אז דאס קינד זאל פארשטיין וואס מען זאגט, האט מען גערעדט אין אידיש. אזוי ארום האט מען נישט אויסגעלערנט אידיש, און די יונגע האבן אנגעהויבן צו לערנען ענגליש, האבן אנגעהויבן צו לערנען פראנצויזיש, מען האט זייער אסאך מיט יאר צוריק גערעדט רוסיש, ווייל ס'איז געווען, רומעניע איז געווען דעמאלט נאכן קריג אונטערן, אונטער דער באמערקונג פון די רוסן, דאס ווייסט מען דאך פון דאס ווייסן אלע, אזוי ארום אפילו די די ביכער, די שול ביכער פון אידיש זענען געווען איבערזעצט פון די רוסישע ביכער, ערשטע קלאס, די צווייטע קלאס און אזוי ווייטער, פונקט ווי די רומענישע האבן דעמאלט געהאט מ א מא מא ב האט מען געשריבן אי אויף רוסיש אי אויף רומעניש אי אויף אידיש. וואס זאל איך אייך נאך זאגן? וואס שפילט איר אין טעאטער יעצט? אה, אין טעאטער שפיל איך זייער אסאך, דאס הייסט איך שפיל איך ווייניגער ווייל ס'איז שוין, ס'איז שוין, אבער איך שפיל נישט נאר אין אידישן טעאטער, איך שפיל אויך אין רומענישן טעאטער, איך האב אויך פילמען געפילמט, איך האב פילמען געמאכט, איך בין געווען אין אסאך טורנעען, אפילו אין אמעריקע בין איך געווען אויף טור, דאס שוין מיטן טעאטער אין פינף און זעכציגן יאר. זעמיר געווען אין א טורנעי אין אמעריקע און אין קאנאדע פון צוויי חדשים, דעמאלט האב איך געזען אז זעמיר געווען אפילו אין בערקלי יוניווערסיטי און האמיר דארט געשפילט, איז דארטן האב איך זיך זייער געחידושט וואס איז געווען נאר א העברעאישע קאטעדרע, נישט געווען קיין אידיש, מ'האט נישט גערעדט אידיש, און דערנאך האב איך. זיך דערוואוסט אז דאס נישט רעדן אידיש האט אנגעהויבן נאך פון ישראל. ישראל האט נישט געוואלט אנערקענען אפיציעל די אידישע שפראך, עס איז ס'איז טאקע א ביטערע זאך, דערפאר וואס מ'האט פארלוירן זייער אסאך גרויסע ליטעראטור, גרויסע דראמאטורגיע, און אסאך אסאך אידן האבן געשריבן אין אידיש, אפילו ווען זיי פלעגן שרייבן אין העברעיש, פרץ און שלום עליכם און אזוי ווייטער, די אלע האבן זיך פארלוירן דערפאר וואס מ'האט נישט געלאזט אין ישראל, דאס הייסט נישט מ'האט נישט געלאזט, אבער ס'איז נישט געווען אויף די שפראך איז נישט געווען אפיציעל, ערשט נאכדעם וואס באשעוויס זינגער האט געווינען דעם פרייז, דעם ליטעראטור פרייז, און ווען ער האט באקומען דעם פרייז האט ער דעמאלט געזאגט, איר ווייסט דאך נישט אפילו וואס איר האט געליינט וועגן מיר, ווייל איך האב אלעס געשריבן אין אידיש, איר האט אלעס געליינט אין ענגליש, אלעס איז געווען איבערזעצט. און דער טאקע וואס קען ליינען אידיש און ליינט א קאפיטל פון באשעוויס זינגער איז טאקע פול מיט טעמים מיט חן. שווער צו איבערזעצן. אבער נאכדעם, דערפאר וואס איך רעד וועגן אידיש, נאכדעם האב איך ערפארן אז אין ישראל האט מען אנגעהויבן אין כנסת א גרויסן קאמף, אין צוויי און אכציגן יאר אדער אין דריי און אכציגן יאר, איך ווייס נישט ווען, האט מען אפיציעל אנערקענט אין ישראל אויך דאס אידיש אלס שפראך, אבער אין דער צייט זענען אויסגעשטארבן די וואס האבן גערעדט אידיש, אנדערע האבן נישט אויסגעלערנט, נישט געווען קיין שולן וועגן אזא מין זאך, און ס'איז ליידער ליידער איז א שפראך וואס ס'האט נאך אסאך געקענט לעבן ווייל אידיש איז געווען, איך גלייב, אן עספעראנטא, מ'האט זיך געקענט פארשטיין אין אידיש אויף אין אלע לענדער. איך בין געווען אין מאסקווע, גערעדט אידיש, איך בין געווען אין אמעריקע, איך האב גערעדט אידיש, איך בין געווען אין דייטשלאנד, איך האב גערעדט אידיש, און זיך איינפארשטאנען. אבער עספעראנטא איז נישט בלויז פאר אידן. ניין, איך זאג אז ס'איז געווען א עספעראנטא, דאס הייסט מ'האט געפריווט, ניין, מ'האט געפריווט א שפראך וואס אלע זאלן דאס קענען, זאלן דאס קענען רעדן. און מ'האט, ס'איז נישט געלונגען. מיטן אידיש וואלט מען געווען געלונגען. ס'וואלט בעסער געווען ווי עספעראנטא? זיכער, זיכער דאס. איר האט דא מענטשן וואס זענען נישט קיין אידן וואס אינטערעסירן זיך אין אידישן טעאטער? יא, מיר האבן, דאס אידישע טעאטער שפילט שוין פון אסאך יארן, פון ווען די אידן זענען ארויסגעפארן פון רומעניע, שפילן שוין פון אסאך יארן מיט איבערזעצונג. זיי שפילן אין אידיש, ס'איז דא אונטערקעפעלעך אויף רומעניש. זיי קומען, אפילו אקטיארן האבן מיר, מיר האבן זייער ווייניג אידישע אקטיארן, מיר האבן אקטיארן, רומענישע אקטיארן, וועלכע לערנען אויס די, נישט די שפראך, זיי לערנען אויס די ראלן, מען שרייבט מיט לאטיינער בוכשטאבן, און זיי לערנען אויס ווי מען לערנט א פרעמדע שפראך. וואס פאר א פיעסע שפילט זיך יעצט דא אויף אידיש מיין איך? מען שפילט איצט א גארדין, מיר האבן צוויי ספעקטאקלען, גארדינ'ס ספעקטאקלען, איינס איז מירעלע אפרת, אבער ס'הייסט נישט מירעלע אפרת, ס'הייסט די דינאסטיע מירעלע אפרת, און איצט האבן מיר א נייע פרעמיערע, א אידישער קעניג ליר. אלץ פון גארדין, איצט איז די פרעמיערע, די טעג וועט ארויס די פרעמיערע מיט. מארגן אויף די נאכט איז דא א. איך ווייס נישט זיכער, זיכער ווייס איך אז איינע פון די ספעקטאקלען איז אויף רומעניש, נאר אינטערעסירט אייך נישט. ניין, איך פארשטיי אייך נישט. אבער אפנים איינע פון די ספעקטאקלען איז אין אידיש. איר וועט אריבער גיין ביזן טעאטער און דארט זעהן וועגן וואס איז די רעדע. פארוואס זענט איר געקומען קיין רומעניע פון טשערנאוויץ? אה, דאס קען איך אייך זאגן, דערפאר וואס זעט מען אן פון בראשית. יא, אוודאי. יא, גוט. איז געוואוינט האבן מיר אין טשערנאוויץ, יא? יא. עס האט אנגעהויבן דער קריג. אין צוואנציגסטן יוני האט אנגעהויבן דער קריג פון די דייטשן קעגן די רוסן, האט מען גענומען דעם טאטן, מיין טאטע, און האט אים אוועקגעפירט אויפן פראנט. אזוי ארום, מיין טאטע האט מיך קענען געלערנט ווען ער איז צוריק געקומען, דערפאר וואס איך בין געבוירן אין אוגוסט, איז ער אוועקגעפארן אין יוני, און צוריק געקומען ווען איך האב געהאט פיר און א האלב יאר. דעמאלט האב איך, ביז דעמאלט בין איך געווען מיט דער מאמע. פון נאוועמבער אין טראנסניסטריע אין לאגער. ווען מיר זענען צוריק געקומען פונעם לאגער און דער טאטע איז געקומען צוריק פון בערלין, דער טאטע איז געווען מיט די רוסן ביז קיין בערלין, ווען ער איז צוריק געקומען האט ער געזאגט, מאמעניו, דא איז נישט צו לעבן, מען דארף אוועק. דאן זענען מיר זיך רעפאטריאירט ווייל טשערנאוויץ איז געווען פארן קריג איז געווען רומעניע, האבן מיר זיך רעפאטריאירט און געקומען קיין בוקארעסט. דאן אויב איר וועט נאך וועלן רעדן מיט מיר איבער צוואנציג יאר דרייסיג יאר ווען מיר וועלן זיך נאכאמאל באגעגענען וועל איך אייך זאגן אז אין דא אין בוקארעסט האט דער טאטע געהאט נאכדעם וואס ער האט געארבעט איך ווייס נישט וויפיל יאר אין טעאטער האט ער געוואלט ארויספארן איך האב אויך געוואלט ארויספארן אבער דעמאלט האט מען האט געדויערט זייער אסאך ביז מען האט געקענט ארויספארן מיט א עליה, איז ווען אונז האמער שוין באקומען די די באוויליגונג ארויסצופארן האב איך געהאט חתונה געהאט א ניי חתונה געהאטע האב איך געדארפט ווארטן אויף מיין פרוי האט מען מיין פרוי נישט געלאזט זי זאל ארויספארן אזוי ארום זענען די עלטערן געפארן קיין ישראל און דארט פלעגן מיר זיך זעהן, איין יאר פלעגן זיי קומען אהער, איין יאר פלעג איך גיין אהער, ס'איז א ס'איז ס'איז נישט מעגליך אין צען מינוט. ס'איז אסאך, ס'איז אסאך צו דערציילן, אזוי ארום, אלץ וואס איך קען אייך זאגן איז, פרעגט מיך וואס איר זענט דא געקומען און וואס וואס מען אינטערעסירט זיך אפילו וועגן אזא מין זאך, דערפאר וואס אפשר איך האב אלץ געגלויבט, אבער איצט גלייב איך נישט אז מען וועט אז מען וועט ארויסברענגען נאכאמאל די ליטעראטור, און אז מען וועט אנהייבן נאכאמאל, ס'איז שווער אז א שפראך וועלכע איז שוין כמעט געשטארבן זאל נאכאמאל געבוירן ווערן, אבער ס'איז א שאד. א שיינעם דאנק.